Galati kawhhran hnenih Paul cakuat, bung 2 cang 1 in cang 21 tiang siarnak kan nei tlang pei. Paul le tirhthlah dangdang. Kum 14 hnuah Barnabas thawn Jerusalem ah ka feh sal. Titas khal ka fehpi ve. Pathian in i fial ruangah ka feh a si. Pumpak in Khristian hotu pawl ka tong ih Jentail mi hnenah Thuthang ṭha ka phuan thu an hnenah ka sim. Ka rak ṭuan ciami siseh, atu ih ka ṭuan rero laimi khal siseh, thulo lakih cang ṭheh ding cu ka duh lo. Ka hnaṭuanpi Titas cu Grik mi a si nain serhtan dingah zohman in kan hnek lo. Serhtan seh titu khal an um. Mi ṭhenkhat zumtu ngaingai vekin an um awter ih kan lakah luthup tahratin Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangih zalennak kan conak thu hi thlingthlatu an um. Kanmah pawl hi sal ih cang sal dingah an duhmi a si. Sikhalsehla nan hrangah Thuthang ṭha felfai te ih humhim ka duh ruangah kar khatte hman dung ka sip lo. Hotu bangtuk ih ruahmi pawl in ruahnak thar zianghman in pe lo. Pathian cun a lenglam thil a zoh lo ruangah cuih hotu pawl cu ziang bangtuk an si khalle ka hrangah cun a lamdangnak a um cuang lo. Ruahnak thar petu lam si loin Judah mi hnenah Thuthang ṭha phuang dingah Piter cu Pathian in ṭuanvo a pekmi an hmuh vekin kei khal Jentail mi hnenah Thuthang ṭha phuang dingin Pathian in ṭuanvo i pek kha a hmutu an si. Ziangtintile Pathian ih huham thawngin Judah mi hnenah Piter cu tirhthlah a si vekin kei khal Jentail mi hnenah tirhthlah ka si ve. Hotu ih ruahmi Jeim, Piter le Johan pawl in hi hnaṭuan sunglawi hi Pathian in i pe ti kha an theithiam. Curuangah hnaṭuan tlang kan si ti langternak ah Barnabas thawn kan kut in kai. Cule keimah le Barnabas cu Jentail mi lakih hna ṭuan dingah le annih cu Judah mi pawl lakih hna ṭuan dingah lungkim tlangnak kan nei. In dilmi pakhat cu an lakih mifarah pawl hngilh lo ding kha a si ih, cumi cu taimak suah ih ṭuan rero kan duhmi a rak si ko. Antiok ah Paul in Piter a kawk. Cule Antiok khua ih Piter a ra tlawn tikah misenpi hmaiah langhngan in ka mawhthluk. Ziangahtile a mawh a si ti a fiang. Jeim ih a rak thlahmi pawl an ra thlen hlanah cun Jentail unau pawl thawn rawl an ei tlang ṭheu. Asinain cu pawl an ra thlen hnu cun serhtan a ṭanpitu pawl a ṭih ruangah Jentail mi pawl cu a hrial ih an hnenah rawl a ei duh nawn lo. Judah mi kan unau pawl khal Piter vekin an ral a hrut ih dungah an sip. Barnabas tiangin an ralhrut cu an suan ve. Thuthang ṭha ih in hmuhsakmi lamzin ding vekin an thlun lo ti ka hmuh tikah Piter cu misenpi hmaiah, "Nang cu Judah mi na si nain Judah nundan vekin nung loin Jentail mi vekin na nung. Cutiin asile ziangtinso Jentail mi pawl cu Judah dan vekin nung dingin na hnek thei ding?" tiah ka ti. Judah mi siseh, Jentail mi siseh, an rinnak ruangah run an si. Thungaite ih kan ti a si ahcun, kannih cu kan suahthlak ihsin Judah mi kan si ih Jentail misual pawl kan si hrimhrim lo. Sikhalsehla minung cu Jesuh Khrih rinnak ruang lawngin Pathian hmaiah thiamcoter a si. Dan thlunnak in a si dah lo ti kan thei. Curuangah kannih khal Khrih kan rinnak thawngin Pathian hmaiah thiamcotermi kan sinak dingah Khrih Jesuh cu kan zum. Ziangtintile dan thlunnak thawngin milai zohman Pathian hmaiah thiamcoternak an ngah lo. Cule Khrih thawn kan pehzom awknak ruangin Pathian hmaiah thiamcotermi si dingih kan zuam rero tikah hin Jentail mi vekin misual pawl ti ih kawh kan co a si ahcun, Khrih hi sualnak ih in fehpitu a si ti a theih ding maw? Theih hrimhrim hlah. Ka bal ciami dan kha ka thlun sal a si ahcun dan a buartu cu keimah ka si ti ka langter a si. Dan thuhla ahcun kei cu mithi ka si. Pathian ah nung dingin daan in kei cu i that zo a si. A thinglamtah parah kei cu Khrih thawn thahmi ka si zo. Curuangah a nungtu cu kei ka si nawn lo, ka sungih a nungtu Khrih sawn a si. Atuih ka nun hi cu i duhdaw ih ka hrangah a nunnak a petu Pathian Fapa rinnak in ka nung a si. Pathian ih zaangfah thinpemnak cu ka el thei lo. Minung cu daan thlunnak ruangih thiamcoter a si ahcun Khrih thihnak cu man nei lo ah a cang a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.